Saluton cae bon venon al mia presento hodiaŭa, kies titolo estas Interface esplori, linguistico renkontas argumento teorion. Mia nomo estas Federico Gobbo, kaj mi estas la speciala profesoro. Vi jus spectis mond premiere mian pretigatan prelegon por la ret evento Iris, de teio, en quiu l'asperto de la medito serio plene aperas technic vid puncte. Mi ec presca usas la sama in formulo in por saluti la homo in cae mi devas attenti. Ne diri cun medito cun ni ie la fino. Do, tio esis tre amusa. Bone, ja, tio estas mia stranga anta umedito hodiao. Do dankon pro via attento. Ne, tio ne estas giuste. Do restu con mi, restu con ni, restu con ni. Kai kun meditu con ni, dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Ci vespere mi volas legi con vi kai mediti con vi. Sur mallonga el tiro e la antau parolo alla dua libro 1888 chiu trovigias en pagio 28 della originala vercaro. La voce donon mi proponis sole portio che al la afero povu esti altiritai per unu foio tutai amassoi da homoi charmissias che preni ian laboron, ec la plei malgrandan, ne ciui consentos, sed helpi aferon tre utilan, cie estas postulata nec laboro, nec mono, ne multai malconsentos, tion pli se trovigios memorigantoi. Mi ripetas, profunde mi credas, che pli frue au pli mal frue. Dec milionoi vocioi estos collectitai, cae tiel ie uno bela tago niscigios, che la lingvo internazia farigis tut monda. Sed, se ec la nombro del vocioi neniam venus al dec milionoi, la fero protio ci tute nestos perdita. Carai subtenantoi cae amicoi della medito serio, calcfoie ocasas al mi che pro la medito serio. Homoi supposas che mi credas ie Zamenhof kiel representanto de la mistera forto sur la tero. Nu, bone, mi ne scias pri tio, sincere dirite. Do, mi nur povas diri che mi trovas la penson de Zamenhof tre inspira cae medito merita, meditinda. Yes, tion mi povas diri. Tutte compreneble Zamenhof eraris quelcfoie, cae hodio mi volis legi tiun ci faman episodon pri la promessoi per cuponoi. Lerni la lingvon, la fama e dec milionoi, ciui compreneble neniam realigis. To estis bella ideo facte. Cai do eble iom naiva, sed tutte rara fin fine do ni disigu la penson de iu tiste la homo. Essas du aliai aferoi. Nu, dankon pro via attento, gis morgau, cai kiel ciam, antauen sen fine.